Si comincia, no? Sì, c'è la cagetina Fermi, eh, boni, eh Pronto? Cado! Ma cosa è? Meravigliosa Fammi sentire l'odore, com'era Delle espressioni che raffigurino Quello che ha mangiato ieri sera Ma no, ma no Stegnato, ma non stegnato Canfora, sa di Canfora Sai questi mobili delle nonne vecchie Che la pensano di Canfora Cado! Leva Morgana, Cancella Morgana Pia va bene? Pia, Pia Capito? E poi, ti dovi Fa una cosa, Lisa Cancella Morgana, la bimba Leva il nome Morgana Non la chiamano più Pia va bene anche Simonetta, Francesca, come ti pare? Leva però Morgana Non la... No Pia, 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 Pia Pia, Pia, Pia No, adoro Sì Con viva voce Cosa dici al Comunicampo? No, no, al Comunicampo no È arrivato il nome Vai, grazie Buca, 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 buca Conditato io Che potrei divire Porco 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 Non la scampicere Porcettino Non la scampicere Buca Porcettino Non la scampicere BABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABAB Grazie a tutti